Awe ta un dia ku nos a disidí, anke ku ta basta despues di Dia di Mama i di Tata, nos a disidí di selebrá huntu ku nos miembronan Dia di Mama i di Tata. Tin mas o ménos 130 miembro i invitado a disidí di partisipá na e aktividat aki i nos tin músika tambe pa nan, un trio pa entretené nan. I na final, kasi na final nos tin premio tambe ta rifa. Dus e lo bira un mainta hopi agradabel pa nos miembronan ku a disidí di partisipá. I nos nos ta nos ke selebrá e dia pasobra mama i tata ta dos pilar masha importante den nos komunidat i tambe den kada famia. Anto esaki ta un manera pa selebrá huntu ku nan i gradisí nan pa tur e trabou ku nan hasi henter nan bida i awor aki te ainda ta hasiendo komo abuelonan. I mi ta spera ku nan gosa di e dia, komuniká ku otro i selebrá e dia anto. Kon a bin na e 130 partisipante aki? Por ta tin hende ku a keda afó? Ta tin hopi demanda? Kon esaki a bai? Bo tin rason, ta tin hopi demanda. Anto manera ku nos a habri e lista òf yama nan pa bin inskribí, mesora e e lista di inskripshon inskripshon a a sera. Hopi hopi miembro a rabia ku nos, pero nos no tin un lugá pa akapará tantu miembro asina. Anto pió e preisnan ku awendia tin pa e lugánan aki no ta dje barata ei, anto e ora nos tin ku, manera nan ta bisa na hulandes, roeien met de riemen die we hebben. Anto nos a skohe Holiday Inn i te ora aki nan ta kontento. Mi ta spera ku na final tambe.